Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit ki pe dominn laktialite an sa 14 zanvie la. Dat bitwar pou booster dose finn repouse pou 19 fevriye. Bann klinik prive pou otorize fer doz de rapel vaksin Pfizer apartir lindi prosin. Sink dernie zour, an mwayenn, nonb dimoun finn vaksine sak zour, li a 14 000. Enn sant de nivo internasional pou tret bann maladi lizie pou instale dan Souliac. Premie Minis finn zwenn prezidan du Teaching Eye Surgery Foundation azordi. Antie lemond pe selebre fet Makar Sankranti azordi. Sa fet la mark debi de bann rekolt ek bann lapriyer dedie pou bondie soley, Surya Devta. CGS Barracuda finn dekouver enn bato anviron 600 000 notik dan lezanviron Agalega. Bato la finn apros Port Louis ek enn lanket pe fer an sa sans la. Lor plan internasional, larenn finn anonse ki so garson Andrew finn rann so bann afiliasion militer akoz enn kes viol. Mersi ou pe swiv nou kot ou. Dat bitwar pou fer booster dose finn repouse pou 19 fevriye. Se enn lanons ki finn fer par minis Kailesh Jagutpal. Li finn osi anons ki bann klinik prive pou otorize administre vaksin Pfizer apartir lindi prosin. Plis bann detay avek Farah Konay. Dapre regleman ki nou ti ena, vedir kan ou prezant ou kart vaksinal ki nou redefinir le stati fully vaccinated, seki ti pou aplike apartir le 15 zanvie, gouvernman, avek le approval de kabinet, nou finn pous sa dat la devan e li pou aplike apartir le 19 fevriye. Pran zordi, 14 ziska le 18 fevriye, lapopilasion pou gagn sifizaman letan pou li al fer zot booster dose. Sa, li pa pou repouse ankor. Pfizer, li pa zis disponib pou zanfan 12 a 17, pou bann tou dimoun ki la 40 an, me li osi disponib pou bann premie doz, pou bann premie doz, pou bann dimoun ki pa ankor fer zot vaksin, setadir bann dimoun ki lao 40 an. Nou fini pran desizion ki nou pou ofer bann klinik ki zot si zot kapav donn bann dimoun ki tourn ver kot zot pou zot fer le booster dose avek Pfizer. E osi, bann vaksin ki nou pe donn Pfizer, setadir bann zanfan 12 an a 17 an, bann la osi kapav gagn Pfizer dan bann klinik prive. Lafrans pou donn nou bann donasion, hein, nou deza fini fer tou bann prosedir ki bizin e nou pe atann sa insesaman. Le dernie informasion ki nou sipoze, nou pou gagn 200 000 doz de Moderna kom donasion avek enn expiry date de me, zin. Dokter Sudhir Kowlessar, responsab kominikasion de lakanpagn vaksinasion, finn koz lor kanpagn vaksinasion. Li finn dir ki sink dernie zour, an mwayenn, nonb dimoun ki vaksine sak zour, li a 14 000. Anou ekout enn extre. 957 029 personn inn fini vaksine pou premie doz. 920 741 personn inn fini vaksine pou deziem doz. E 247 259 inn fini fer booster dose. Nou ena bann adolesan 12 a 17 an, 51 228 adolesan inn fini gagn zot premie doz e 39 265 adolesan inn fini gagn zot deziem doz. Pou le sif de sink dernie zour, an mwayenn de 14 000 vaksin ki nou pe administre, e nou met additional sant de vaksinasion, pou le moman, an total de 26 sant de vaksinasion atraver lil ki pe administre vaksin. Apartir lindi, le 17, nou pe met sis mobile team. Nou ena kat mobile team ki pou al dan bann kolez pou administre le Pfizer pou bann adolesan 12 a 17 an. E paralelman, nou pou ena de mobile team ki nou pe avoy dan lie di travay. Sa, nou pe travay li ansam avek MEXA, Business Mauritius, avek EDB. E de mobile team, nou pe travay pou apartir lindi, nou pe get bann personel otelri e nou pe poste enn mobile team pou get bann personel AML, Air Mauritius, Atoll, bann custom department. Alor, apar sa 26 sant de vaksinasion la, nou pou ena osi sis sant mobile team ki nou pe met a dispozision bann popilasion an zeneral. Anou get sitiasion COVID-19 dan pei. Dernie 24 er finn gagn 109 ka pozitif, kat pasian admet dan lopital ENT, 957 300 dimoun inn fer premie doz vaksin, 920 774 dimoun inn fer deziem doz ek 247 259 dimoun inn fer zot booster shot. Depi mars 2021, 22 584 dimoun inn geri depi COVID-19. Enn sant de nivo internasional pou tret bann maladi lizie pou instale dan Souillac. Sa proze la finn diskite azordi dan batiman Trezor. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti resevwar Profeser Cyrus Tabatabaei, prezidan Teaching Eye Surgery Foundation. Sa organism la, li kolabor avek bann lotorite morisienn depi 2006. Sa nouvo sant la pou permet ofer enn servis de o kalite, non selman a bann Morisien, me osi dan tou Losean Indien. Nou fer lepwin avek Valérie Kali. Avek apepre 22% lapopilasion ki soufer diabet ek pratikman otan ki ena risk devlop sa maladi la, lasante lizie li souvan afekte. Pou asir enn swin de kalite, bann dokter morisien pe benefisie aktielman enn formasion pratik avek enn lekip oftalmolog etranze depi Teaching Eye Surgery Foundation, dirize par Profeser Cyrus Tabatabaei. Zordi apremidi, lekip sirzien etranze finn resevwar par Premie Minis Pravind Jugnauth an prezans Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal. Enn rankont akot proze devlop enn sant de konpetans nivo internasional dan lopital Souillac finn diskite. Un centre de compétences qui sera certainement en partie, en tout cas en partie à l'hôpital de Souillac, au sud de l'île, qui permettra de soigner la population du sud à des niveaux internationaux et qui permettra de décharger les listes d'attente de l'hôpital de Moka et qui, à terme, et c'est ça le souhait du Premier ministre et du ministre de la Santé, de développer un pôle international de compétences pour les autres îles de l'océan Indien qui n'ont pas forcément toutes ces mêmes facilités. C'est un travail sur plusieurs années, mais la première recette, c'est de créer une nouvelle, quoi, une génération de jeunes chirurgiens de l'œil qui sont des spécialistes de haut niveau et qui vont pouvoir transmettre le savoir. Instalasion sa sant de konpetans la finn deza demare dapre Profeser Tabatabaei avek transmision savwar a bann dokter morisien. Li pou konkretize ofir e amezir lor enn peryod omwin 5 an. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. An sa 14 zanvie la, bann Indou selebre Makar Sankranti, ki osi koni an Ind kouma debi sezon rekolt ek lafin de lamouson de nor o sid Lind. Dan Moris, bann lapriyer finn fer dan bann diferan landrwa. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation ti dan Roche Noire Ganga Mandir gramatin, kot enn seremoni finn fer dan lerespe protokol saniter. Plis detay dan sa reportaz la avek Sylvana Parimamon. Fet de lamwason, solstis liver ek lafin perip soley ver lesid, sa 14 zanvie la, li enn dat inportan dan kalandriye indou. Makar Sankranti, li selebre atraver bann lapriyer a Bondie Soley. Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation inn organiz enn seremoni dan Roche Noire Ganga Mandir. Dan Lenn, nou bann planter ti pe pran premie rekolt, zot premie, enn tipe zot premie rekolt ki zot fer, zot amene, zot met li ansam avek zot tou, lerla zot prepar khichdi e zot partaz zot tou dan landrwa. Alor, Sankranti se kwa? Sankranti, se enn fet de partaz. Sankranti, li osi enn fet de linite e anmemtan, se enn fet de lazwa. Azordi Sankranti, nou kone zour Sankranti, nou fer lapriyer Surya Bhagwan. Pasaz soley depi enn sign zodiak a enn lot, li apel Sankranti. Soley koumans deplas li ver lenor e li rant dan Kaprikorn, konstelasion zodiak. Kaprikorn, li osi apel Makara an sanskrit, akoz samem gagn sa nom Makar Sankranti la. Pourquoi le soleil ? Parce que le soleil, c'est la vie. L'eau, c'est la vie. Le soleil, c'est la vie. Et le climat, la nature, c'est la vie. Alors, dans le cadre du Sankranti, c'est une révolution positive que le soleil fait de l'hémisphère sud pou al l'hémisphère nord. Sa, li de bon augure, li amenn toutes sortes de bénédictions. Kot boukou fami morisienn, sa fet la, li ena enn linportans ek enn sinbolism partikilie. Zordi nou koumans li par enn lapriyer to lematin. Nou fer lapriyer soley, Surya Narayan Bhagwan. Se nou pran benediksion avek li, ki tou nou lane pas bien, nou fami, e nou priye pou nou, biensir, pou nou pei tou, nou priye pou antie lemond, kot aktielman kot nou ete avek pandemi, tou sa. Mo leve boner, mo fer mo lapriyer soley, alim lalanp lamezon, epi mo kas ler pou fer lapriyer, tou sa, dan seval la e tou, e nou kwi khichdi. Nou ena plizier aktivite o nivo relizie isi, me pou lapremier fwa ki nou pe fer Makar Sankranti, nou Sanatan Dharma, ki finn fer li dan enn bon fason. Sa lane la, avek kolaborasion Sant Indira Gandhi pou Kiltir Indienn, finn larg bann servolan, enn tradision ki tipikman indienn. The symbolic representation out here. Se enn zes sinbolik e se enn loner pou Sant Indira Gandhi pou Kiltir Indienn ek O Komisaria pou pran par a bann selebrasion Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation. Sanatan Dharma Federation. Makar Sankranti mark osi koumansman enn period de bon augure. Pou fet Makar Sankranti, die soley, Surya Dev, li venere. Lazourne koumans boner avek bann lapriyer dan bann fami indou, swivi avek enn repa tradisionel khichdi. Toutswit, nou pou al direksion Lagreman dan Sin-Pier, kot nou finn swiv Makar Sankranti kot lafami Kisoun. Dasa Apalaswamy, Vishal Sibcharan, Vishal Baga. Kot bann Kisoun dan Sin-Pier, Shiksha ek Keshav, bann pli zenn dan lafami, pe prepar azordi gramatin bann ofrand pou bann lapriyer Makar Sankranti. Sa fami la, ki ena trwa zenerasion, finn reyini azordi pou priye a Surya Dev, Bondie Soley. Depi lavey, nou koumans netway lamezon. Lematin, nou leve, nou pran enn bin sakre. To lematin, nou koumans fer enn chanting of mantra. E nou koumans preparasion bann gato til, ladou, rasgoula, bann frwi, tou sa. Le die ki nou priye plis dan sa fet la, se le Surya Dev, Surya Narayan. Nou res dan mem lakour, ena plizier fami isi. Mwa, mo ena fer lapriyer kot mo kouzinn tanto pou fer dine khichdi. Sankranti enn fet tradisionel pou nou. Nou prepar gato, nou manz vezetarien zordi. Apre bann lapriyer, direksion lakwizinn. Nani Satwanti pou prepar khichdi, repa tradisionel pou Sankranti depi plizier deseni. Se enn diri ki kwi avek legim, grin sek ek osi bann zepis. Mo pe koup pomdeter, karot, zariko tann, avek tipwa, mo pou met ladan bann legim melanze. Bann zanfan pou vini, mo pe prepar enn ti khichdi, mo pou touy bred, mo pou fer rougay. Lerla nou tou pou enn fet ant noumem, ant fami. Repa inn pre. Sa lane la, bann selebrasion pe fer an tout sinplisite, swit a bann restriksion saniter. Bann lane avan, ti ena boukou fami ti pe vini. Aster, akoz Covid, mwins fami pe vini. Sankranti, nou pe fer li ant noumem. Malgre sitiasion saniter, Sankranti, li res enn zour akot fami reyini pou enn moman konvivial. Happy Sankranti! Fet Pongal, li selebre par bann Tamoul dan lemond antie. Li selebre an premie zour mwa Tay dan kalandriye tamoul. Se enn fet aniel ki mark lafin direksion soley. Bann devo onor osi bann rekolt ek selebre zot bienfe. Mauritius Tamil Temples Federation ti organiz enn seremoni dan Henrietta Tamiz Kajagam gramatin. Anou get reportaz Thierry Ramasawmy. Premie zour mwa Tay, li marke par fet Pongal, enn seremoni inik ki selebre par bann Tamoul dan sa zour ki priye boukou e kot ena boukou benediksion. Fet Pongal sinboliz gratitid anver soley ek lezot lavi konsidere kouma bann divinite natirel pou bann travayer. Dan bann kovil, boner zordi gramatin, finn prepar Pongal, swa enn melanz diri bouyi, disik, dile ek frwi. தை பிறந்தால் வழி பிறக்கும். Le jour du Pongal, bann Tamil zenn zot lev to le matin, zot vinn o kovil, kot Archagar pou prepar le Pongal, e premie ofrand zot donn sa a Kadiravan, kouma nou dir, le soley, ki ed zot dan zot plantasion pandan tout au long de l'année. Isi, dan Henrietta Tamiz Kajagam, tradision finn respekte ek li pe kontigne. Seremoni ki vinn onor rekolt ek zot bienfe finn trouv partisipasion bann fidel ki res dan landrwa. Zot finn observ protokol saniter. Fer enn lapel solanel avek boukou imilite a tou bann dirizan kovil, tou bann manm kovil atraver de lil Moris, le Annadanam, setadir le repa sakre ki nou abitie servi apre sak sesion de lapriyer, li touzour pa otorize dan lansint kovil. Mo demann zot tou, ankor enn fwa, kooper avek nou lalwa saniter dan nou pei. Pandan sa fet la, li enn koutim pou vizit bann paran ek bann gran dimoun, pou resevwar zot benediksion ek pas ansam sa lazourne piez la. Pongal, ki oule dir an tamoul Pongu, vedir bouyir. Donk, Pongal, li enn bouyonnman, enn sinbol lavi ek fertilite, me osi enn remersiman a Bondie Soley ki nou bann anset finn venere depi bann milener. Fet Makar Sankranti, li selebre sou nom Uttarayan par kominote Telugu. Bann lapriyer an glwar di die soley Surya Dev finn fer dan bann diferan mandiram atraver pei, parmi o Sri Venkateswara Mandiram dan L'Escalier ek dan Parameshwar Nilayam dan Beau Climat. A anviron 600 mil notik dan lenor Porlwi, enn bato, li paret sispe. Li ti olarz Dagalega ek CGS Barracuda finn dekouver li. Bann dimoun abor pena okenn dokiman pou zistifie zot prezans dan nou zone maritim. Zot pena okenn pies idantite, okenn pavion. Sa bato la finn akoste Porlwi azordi. Nef manm abor ek bann ofisie de NCG finn fer zot tes PCR, enn lanket aprofondi pou fer an sa sans la. Lor plan internasional, dan enn kominike ki finn difize yer, Buckingham Palace finn anonse ki fis kade de larenn finn rann so bann afiliasion militer ek so parenaz rwayal. Se enn konsekans de enn prose viol ki kapav ouver kont li dan New York. Li akize de viol par Lamerikenn Virginia Giuffre kan li ti ena 17 an. Anou get nouvel letan, enn kouran der leze pe sirkil dan nou larezion. Lesiel pou mi kouver aswar ek demin gramatin pou ena lapli lor bann oter. Dan lapremidi pou ena bann devlopman niaz tanporer ki kapav koz bann lapli lor plato santral. Soley pou leve demin 5h42 ek li pou al dormi 18h55. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.